Turning the Tide ta eigenlijk e clausura nos por yama tambe, nos proyecto cu a dura dos aña pa restaura coral y mangelnan aki na Aruba. Anto esaki ta parti di e proyecto tambe pa nos por trece mas concientisacion y trece comunidad hunto pa eigenlijk inspira y forma parti tambe di naturalesa y pa yuda conserva esaki. Every part of nature, from the smallest coral to the tallest mangrove, is a promise to the future, a living testament to the importance of its care and preservation. Our world is at peril, you know, nature is really impacted by the human species. Eigenlijk ta pa touch bo curason y bo ser mas aden pa asina nos por yuda eigenlijk na conserva naturalesa. E ta cuminsa manera bo wak, nos a cuminsa cu un grupo di cuatro partners y mas y mas voluntario a join na caminda y mas compania tambe a join pa yuda nos. Dus esaki ta eigenlijk locual e ta e energia positivo cu nos kier crea pa reconoce e importancia di naturalesa, e balor di naturalesa pa nos bida y tambe asina pa yuda restaure y conserve. I think it's very important to show um, the kind of work that they're doing for the next generations to come, to kind of get inspired and maybe also be activated to um, restore nature. I think there's a couple moments in the documentary that are you kind of get emotions out, and those are the, the most special moments. But it was always very important for me to get close to people. I think in a documentary setting, you really need to get as close to your subject as possible. If your camera is right next to them, you're capturing it. And that, that's kind of how you get close to the people as well. And you kind of dig into their into their personalities and what drives them. That is going worse and worse and worse, or can I really maybe also make a change? Mi sa con malo e ta, con den ki estado e ta. Really was kind of shocked. A lot was uh, gone. Mañan ta nos mesun yunan, nos mesun chikitonan mester bin pa wak esakinan, konservá i preservá loke nos tin awor aki pa futuro. Tabata un momento hopi emocional, casi dos aña ta traha riba e documentario akinan y nos ta contento cu awe nos por a trece e mensahe di restauracion di naturalesa na e comunidad di Aruba. E ta trabou hopi duro, e ta rekerí hopi esfuerso, dedikashon, pashon i amor, pero mas ku tur kos e ta rekerí hende bini huntu pa por hasi e trabou aki. I mi ke duna un invitashon kordial na henter e komunidat di Aruba pa por fabor tuma un momento pa bin presensiá e dokumentario aki produsí na Aruba, filmá na Aruba, pa Aruba. E ta e ta estrená dia 31 di yanüari, dus mañan, pa dos siman te dia dieskuater di febrüari na The The Movies at Gloria, na Renaissance Marketplace i tambe na Principal, dos biaha pa dia. I di bèrdat e ta algu ku bo no por pèrdè. Si no ta tur hende ta konektá ku naturalesa, pero mi ta kere ku e dokumentario aki si lo move bo pa Pa stima nos naturalesa. Aruba ta hopi bia, nos no ta para keto, nos ta gusta compara Aruba cu otro paisnan hopi grandi, por ehempel un Africa unda bo tin bestianan grandi cu bo ta waya olifante etc. Pero na Aruba nos ta bisa na Aruba nos tin the tiny 100. Si bo bay poco poco, si bo tuma bo tempo, bo ta wak asina hopi bunitesa di flora, fauna, cu tin biaha bo ta keda hopi sorprendi y ta echt Keda na kada un di nos pa tuma e tempu ei di bèrdat i drenta naturalesa, bai kana un ratu, e ta pone bo sinti kalmo, e ta ground bo, pero tambe pa bo sa ku eindelijk naturalesa ta parti di nos komo hende humano i ora tin oportunidat hasi trabou boluntario. Nos semper ta pone e tipo di yamadanan akinan riba nos Facebook, follow nos riba Aruba Conservation Foundation I pa kualkier trabou boluntario nos semper ta mas ku open pa welcome diferente hendenan. Zo hadden we bedacht, oi, boom, Racing my heart a little actually. But I think there's always glimmers of hope, and I think this project is definitely one of them. Every individual has the power to contribute to the restoration of our natural world. Change starts today, and together, we're turning the tide.